Tur, arqadaş, tañ ağardı, Ketmek kerek talimge. Epimizniñ borcumuzdır Arbiy işni bilmek. Kolhoz quruldı, analarımız tütünge işlerdi. Mektepten çıqtıq, analarımıza yardımğa barardıq. Kolhoz dep biraz köterilgen soñ, kolhoz planını dolduran soñ, köyümizniñ adını berdiler Kolhoz imeni Stalina. Çoq ağır işler oldı. Er kün işke ayday, er kün işke ayday. Bir kün evimizden yanına mektep bar edi, beşinci klass oqur edi. Yanında yahşı mektep edi. Soñ bu mektep neten soñ lemseler bunı mina sklatı yaptılar. Soñ evden adamlar çıqtı, bir şey almadı, işte bu formada çıqtılar episi. Soldat duruy, yanına yibermey meni, yuvar derim, urbalarımı alayım. Yoq, olmay. Bizim mahalleden yedi semya deyik, bir kuruşka ya bir qaşıq, ya bir, absolütno bir şey yoq edi. Yolda gittiğimiz vaqitte adamlardan tüşken bir içki odeyal. Ana o odeyalnen beraber qıştan çıqtıq. Köyümüzden aşağı başına bir misal 300-500 metro bizden aşağı iki qart çıqaşardı, balaları yoq edi olarıñ. O qartta hasta, tur, dep zorladılar onı, turmadı. O qartı atta öldürdiler. Aldılar qartanaya kettiler. Yolda ketkenimiz vaqitte er kes razıyışlerden bir şeyler yığıp bir yerde toqtasa, amma bir şey pişip başlamaya. Biz de pişirmeye işimiz yoq. İki kirpiç üstüne bir teneke qoydım, qoyarım bir avuç arpa. Çirkini yarpar, yıpalasa forma simiska kibi olur, qoyasıñ cümle aşasıñ oları. Soñ bir gudok berdi, a bile bir 30 metr uzaqlıqta edik. Çapmadıq. Çaptı, keldi soldat, men sizi atar dedim mına deyip, vaş patron jalko dedi. Sizlerde bunda vapşe yer yoq. Qırımğa, Qırımğa vapşe yer yoq. Nekin buna keldiñiz dep aytırdılar. Vatana qayttım. Mana, men iç ümüt etmedim, men sağ qalırım da, evlenirim de, balalarım olur dep. Şimdi Allağa şükür, 20 dene torunım var, 40 dene çeberem var. Menden daa bahtlı kim olacaq?